Koordenadór Plataforma BESI, Januário Amaral, halo audiénsia ho Komisaun E Parlamentár kona-ba Plataforma Bee, Saneamentu no Ijiene ne'ebé deskobre durante ne'e liga ho dezenvolvimentu bee saneamentu iha Timor-Leste. Audiénsia ho Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura ne'e hodi ko'alia kona-ba Plataforma Nasionál Bee no Saneamentu Ijiene ninia observasaun no deskobrimentu durante ne'e ba Komisaun E. Portantu, daudaun ne'e elabora hela ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, nune'e bele integra asuntu bee no saneamentu ijiene ne'e iha alokasaun OJE tinan 2024. Aleinde ne'e, iha audiénsia ne'e hato'o mós rezultadu auditóriu sosiál ne'ebé halo ona iha tinan kotuk, liuliu liga ba fornesimentu bee moos iha munisípiu tolu, inklui iha área rurál. Ita fokus ita-nia Plataforma Nasionál Bee, Saneamentu Ijiene ninia observasaun, deskobrimentu sira durante ne'e liga ba dezenvolvimentu setór bee no saneamentu iha Timor-Leste. Hodi hato'o ba distintus deputadus sira Komisaun E para oinsá atu haree setór ida-ne'e, liuliu iha prosesu agora daudaun elabora ba elaborasaun ba Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian ne'e, bele integra asuntu bee no saneamentu no ijiene ne'e iha alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba 2024 nian. Tanba ida seluk mós, objetivu husi audiénsia ne'e, ita mai hato'o ita-nia rezultadu auditóriu sosiál ne'ebé mak ita relata, ita hala'o ona iha tinan kotuk. Liuliu liga ba fornesimentu bee moos iha munisípiu tolu, liuliu iha área rurál. Ne'ebé mak ita mai relata ita-nia deskobrimentu sira, ita-nia informasaun sira, dadus sira, ba Komisaun E. Tanba ita hotu hatene katak Komisaun E, komisaun ida ne'ebé mak trata ba asuntu infraestrutura, sira mós fokus ba dezenvolvimentu, haree ba infraestrutura báziku sira. Entaun, Plataforma Nasionál Bee, Saneamentu no Ijiene hamutuk ho nia membru sira mai aprezenta ita-nia monitorizasaun, observasaun sira, ita-nia atividade sira ne'ebé mak ita halo ona. Ne'ebé ohin ita mai ho ita-nia membru, inklui parseiru, hanesan ita-nia membru HAK, FATL, GFFTL, inklui parseiru WaterAid. Ne'ebé mak durante ne'e servisu hamutuk hodi hala'o fokus iha fornesimentu bee no saneamentu ijiene iha munisípiu sira, inklui mós fokus ba advokasia, liuliu liga ba alokasaun Orsamentu Jerál Estadu kada tinan iha. Entretantu, rezultadu ne'ebé hetan husi atividade auditoriál, liuliu iha munisípiu tolu, ba iha sistema ne'e, kuaze hasoru problema boot, liuliu iha área rurál, ne'e fornesimentu bee moos seidauk adekuadu no asesivel ba ema ho kondisaun defisiénsia. Deskobrimentu sira ne'ebé mak ita hetan mós husi ita-nia atividade sosiál sira. Liuliu iha munisípiu tolu ne'ebé mak ita plataforma halo atividade sosiál ba. Iha sistema ne'e kuaze problema boot liuliu iha área rurál ne'e, fornesimentu ne'ebé maka seidauk adekuadu no mós asesivel. Hanesan iha sistema ne'e ne'ebé mak ita halo auditoria sosiál ba, kuaze sistema hirak ne'e la asesivel ba ita-nia maluk sira vulneravel, ema ho defisiénsia, inklui ita-nia inan-feton sira. Seluk mós fornesimentu bee la regulár. Dala ruma iha tempu bailoron, rekursu bee la natoon. Entaun fornesimentu bee ne'e la regulár. Komunidade sira susar atu asesu ba bee. Entaun opsaun seluk mak sira. Kuaze sistema hirak ne'e la asesivel ba maluk vulneravel, ema ho defisiénsia, inklui inan-feton sira. No seluk fornesimentu bee la regulár, dala ruma rekursu bee la natoon, komunidade sira susar asesu bee moos, obrigatoriamente komunidade sira bá kuru bee iha mota. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.